Аваннамут санилитсинит аллагаатитассиақ ааллартиппоқ. Уллумиккут сисимиуни калааллит нунаанни кисиартааллуни қеққуссаник туниниааллуни инериартортитсоқ алаккассаварпут. Тунисассиортуллу инериартортитсеқатааниссамут соқутигинниттуник сулеқатаасиннаасуник уяртуивоқ. Калааллит нунаат тамаккерлугу нунақарфиини қеққуссаник тунитсивинник пилерситсерусуллуни. Тааматуллу маанна калааллит нунаанни эқалунниарфиуллунилу туттунниарфиулерутторпоқ. Нуумми калаалиминерниарфитоққами туттусиниат оқалоқатигилаассавагут. Таматталу илисимаариллуарпарпут нутсугиақ сунаанерсоқ. Ислаанними ангут инуусуттор суттниник укиулик нутсугиарлуник катерсугаасивимми утоққааллу наюгаанни тусарнаартитсартоқ атаққинааммиллу илаасортангорсимасук нутсугиарфигиссаваатигут. Ислаанними аквапониккимик инериартортитсут нунаатиллит марлук такусақарфигиссавагут. Аалисагаасивиит наатсиивииллу атаатсимоортиллугит сулиаринеқарсимасут. Аалисаккат эққагассартаат акуутиссақангитсумик наасут иннууссутиссааник тунисисоқ. Наасуллу имеқ наккартиллугу аалисакканут. Аваннамут санилитсиннит аллагаатитассиақ ааллартиппоқ исигиннаарлуариси. Катааллит нунаат аасаанерани пилиффиулерутторпоқ нууммик катаалиаратоққами инууссутиссаник мамаринеқарлуартуник туниниалерутторпут тамаани алаккартерининнип писиассааллутик эқалуит каписиллит панертут пуисит ниисаттут туллут тикиуссууннеқартут Marina Holm идинниартиттисуусимасоқ тамаани туттут акорнанни иллигисассарсиорпоқ саалуна тунноқарнерусу уна аама ассут мамарунарпо сиаллуи мамарнерусарами qaava ааттарами qaava мамарунартунгорлу таа нутаави аам сокутиерпиарна аерпат панилаалаалаарниккаави ила аам унингатиллуи сивитсораан мамарнерулартарами туттуллу қуттураи уллорсиорнерми нерисассатсиалассууппут ила сиаллуин иливитсуутиллуи таам аккорнеқарсинаап пиффилиаралугит саармат аккораан суппалерлугит апеққутаа суппақаниит мамаринерлугит сорпассуа лиаринеқарсиннаа таамааллаа инуу эққарсарсинаана имматассани сааттунгуангорлуи панерти таамнериллуи мамарториориори оқангитсаа мамарторуussууппу катаалиминерниарфиллу орнингарнеқарлуартақаа тас qalunni ааллеққусаариарама илуатиилерлуит ааллараммааг уна кадалиаратоқунгуам алианнаариартуутиат Christian Nielsen меэрааллунили аавақатаасалерпоқ тааманик ааварталеққаратта има туттуисатсигиву аллаассерми киллингати киллуу ваунгарлуартиффартертарпуут илаасарпуут уссу атаасииннаангит аваммут ассартуисерта тусаамасак аама сорнаарсиникуакка таамау туттуерутаасариарлуни тутторпассуанилераангами тумааннарпассуусартунноо таама агумерисакку тоққаа оқалтуарта укиуту клинингаанни таккуссортарсимуп тас вау хатфиарсими уллаак итилерпуут агуутуссиуат миссаа парсеқулааннингаанни тутторпассуи аммукаалерсимаппут qoororsuakkut аммукаалерсимаппут тастааманимилли тутторпассуақалер нуукангерлуа аавартарнерминилу эққаамаллуагааса илагаат исортумут ааварлутик сила апиллаттаалереерсоқ ассартуккатик тасерсууп синаанут писсутериарлугит туперлутик таарсисоқ иннартуллу тупиитсулааллаллаатигун саққарсарнерсуа анеритаккук сисулерерлугу тупорпут ангути аққанилиугатта
tässä narsiumangat iserfian qeqqorsuarn qimarrakkatta uimisaannerpaataan qaatiinersuarput nilleq anori iserfusaqarnata uyarassui oqquini pio ataatsimu ivammaguusta uyornerpaataan taava una qiasungunaq puilasorpassuaraami nillertoruussuarnik assumaamartut erngit taava uqalutneqartarpu piautsillusi puilasum nillertum imernaversaassaas aaparit erninguallit aapparileqqaartu itsakallagooq maakuisimangikkallaramissi aavariani ilaasimap tassugalinamut uya assataqarluni kiaguttoriussuullun imeraluarluni tupilluni imernik nillertoruussuarnik anersaangitsoorluni toqusimooq ataariartuulerlutik umiamik avalasimappu taanna uillartoq naalungianguani umiaqeqqani milutsillu oqariaatialunigoo kakkanguna qiasungunassusia akonguseriarneqarsinnaani avam pississimaor naalungianguan pakkumiarlu nugeqqilillatillu tastamatumaki nuna taanna qiasungunamik ataqartilersimavaat maannak ukiorpaalussuangor takunagi tamakkua nunarsui aavarfiisartakkagut qongormiu aavartaqiattaamalikku ukiakusit simpariulertillu aam tassa eqqaasarpak maannamut tuttu ami paneraangamik panertuuleraangamik uqurunnaavittarami qipigalluli ulluavi sormimikilligani niittaratta nillertaraami qiakularnarsisortas panertoort lutik tuttu aminaami uqurunnaavittar sinillun oqorutiani Á Síldarminjasafninu á Siglufirði má sjá ýmislegt forvitnilegt og skemmtilegt sem minnir á gamla tíma og merkilega sögu. En það fleira en safnmunir sem vekja athygli gesta. Til dæmis spilar stundum ungur harmonikuleikari, Haukur Orri Kristjánsson, lifandi tónlist fyrir safngesti. Haukur Orri menntaskólanemi en vinnur á sumrin á Síldarminjasafninu. Hvernig kom það til að þú ákvaðst að spila á harmoniku? Það var nú þannig að fyrir 2 árum síðan, ég byrjaði fyrir 2 árum síðan að fikta. Og þá var síðan síldargengið, þá var ég ekki orðinn planformaður, en þá var síldargengið að fara til Álandseyja. Og mig langaði svo að fara með. Og ég var alveg komin á það að ef að mér ekki boðið, að safnið myndi ekki bjóða mér, ég var komin í síldargengið en ég var ekki orðinn komin með þennan titil, að þá væri ég tilbúinn að borga miðan sjálfur. Og ég ætlaði með. Og þá koma Örlygur og Anita, Örlygur fyrrverandi safnstjóri og Anita tók svo við á honum núna í fyrra. Og Örlygur og Anita segja að þau sé að ætla að gera mér smá tilboð. Að ég læri á harmoniku og þau splæsi í. Þetta var alltaf, maður mátti enginn vita þetta allt ef að tala á núna. En það var sem sagt sagði þetta svona. Þannig að þú lærðir á harmoniku og fékkst þá að fara í ferðina? Já, það var ekkert skilið að ég yrði búinn að læra fyrir ferðina. Ég bara þurfti að vera búinn um haustið. Já. Þannig að ég hringi í afa minn, Sturlaugur Kristjánsson, og segi við hann að mér vanti harmoniku. Þannig að ég get ekki lána mér. Hann var búinn að reyna svona í að mér og fá mig til að fara að spila. Ég var alltaf svona ekki hrifinn af því. Það var meira gaman bara að hlusta á. En ég fór til hans og hann kenndi mér svona grunninn á bara, 40 mínútur eða eitthvað. Já. Og svo kom ég daginn eftir og spilaði 3 lög. Já. Þú varst ekki lengi að því? Nei, það var alltaf leið. Þannig að þetta svona svona lærði ég bara þegar ég fikta. Já. Og ekki nema 2 ár síðan þú byrjaðir? Nei. En þú spilað víða, spilað töluvert eða ekki? Mjög mikið. Mjög mikið.
Ég heyrði að þú hefur spilað fyrir félög eldri borgara og... Já, við vorum sem sagt tveir, ég og Sigurjón Steinsson, spilafélagi minn. Hann er nú látinn núna, en hann sem sagt, hann var sá að spila alltaf, sko, á þorrablótum og fyrir dansi á sunnudögum og svona. Og hann vildi endilega, hann spilaði sem sagt á harmoníku hérna, bæði með mér og undan mér, sko. Á móti afa, þeir skiptu þessu á milli sín, harmoníkuspilinu. Og svo var ég eitthvað að væflast hjá ömmu gömlu upp á elliheimili og heyrði harmoníkuspil uppi og ég fer náttúrulega upp og Ninni segir við mig að það sé alltaf til stóll, sko, ef ég vilji mæta, sko. En svo var nú ekkert úr því fyrsta sunnudeginum eftir það, sko, því að það var sviðamessa hjá félaginu og amma bauð mér þangað og ég var með harmoníkuna með mér. Og svo var ég bara að fara. Þá heyrði ég að Ninni sagði við spilafélagana, sko, ef ekki að leyfa strákur einu að vera með. Og síðan bara spilaði við saman. Já. Það var bara ekkert flóknara en það. Og hvað ert þú gamall? Ég er 17 og verð 18. Já. Þannig að þú ert yngsti meðlimurinn hjá félagi eldri borgara? Já, ég er báðum megin. Bæði Siglufjörð og Ólafsvík. Já, þú ert í þeim báðum félagum? Já. Heiðursfélagi í báðum félagum. En á Síldarminjasafninu, þú hefur fjölbreytt starf. Hvað er skemmtilegt við þetta safn og þetta starf? Ég held að sé hvað það er lifandi. Fólk kemur bara og fær að fikta, fær að skoða og fær að lesa. Þú getur gert allt, sko. Og það skiptir svo miklu máli. Að geta, sko, og það er alltaf einhver sem tekur brosandi á móti þér. Það er alltaf svoleiðis. Já. Það skiptir svo gífurlega miklu máli. Já. Og tilfinningin að koma inn í húsin og þetta var bara svona. Þú ert bara komin aftur eins og núna sitjum við hérna og dagurinn í dag það er 24. maí 1967. Já, það er dagurinn í dag. Það er dagurinn í dag. Akkurat, og hérna er alveg umhverfið ekta líka. Já, hérna sitjum við bara. Já, einmitt. Hér sitjum margur túristinn þegar það er opið Já, það ekki. Og skoðar, jú. Þetta er upplifelse út af fyrir sig. Það er það. Þetta er gaman að fá að vera svona partur af þessu. Já, þú kemst svolítið, finnur þefinn af öllu, sko. Já, akkurat. Og svo í næstu húsum þegar þú kemst í Verksmiðjuna og Bátahúsið, sko. Við gátum auðvitað ekki sleppt því að fá Hauk til að taka upp harmoníkuna og spila fyrir okkur. Á þeim 2 árum sem hann hefur spilað á harmoníku hefur hann náð mikilli færni og þótt Síldarminjasafnið hafi verið kveikjan að harmoníkuleiknum hefur hann spilað ýmislegt annað en síldarvalsa. Ukua tisqeqquarsuit taakkua massakku pisiffin pisiaranaqarsinnaasut imanaasuunik makisiivit Greenland atuusassiorluna allartipu ukiumarluk matumassiorna tassiimaappo ukiunaarfunermarluni ingerlarialuorluni at uumasunakorsaata piumasaqaattai tamaasa naamassigakkit maannakkullunulatsin kisiartaallunga uumasunakorsaaninggaani akuasaasumik tunisiortuullunga qoyanertumillulunatsinni atugaanneri annertuussigaluttuinnarput unasulluitso vingitang ugguna qeqqatigut ilisarnaataqarpu immanaasuunik tunisissuut lerniarnera tas aallaverarpoq puusingu aperimmanga imaluunni oqarfiimmanga suunguna makkua takusinnaasisit immanaasorpassui suunguna atungilisiit taamanikkut mussakku ukiarfunermarlqaangiupput taamatut misigisaqaarama aavarernerkigornga taamanikkulli ulluunnuarlu oqarsinnaagunerpuut immanaasuuni tungasunik suliaqalersimagunga taamanikkut immanaasuuni tungasunik ilisamasatuara tassaavu suusinut atortaraat
имманаасу таста имманаасуун тунгусу таакку таамаалла тааккунунга илисимасеқарпунга кисианни укиунгерланерани паасисакка аннертусиартуиннаавиппут тасса сунуллуунни сумуллуунни аама аторнеқарсинаасут паасивакка ааммалу нунарсуарми укиумут тунисиарнеқартартут мааннакку 2017 илмагиллуиннарпара 27 миллион тоннсит ангусимассагаат 2010 20 миллион тоннсит ангорсимагамиккин таамаама нунатта исоқартунеруussua илуақусигерусиннарторуussуо тассами нунатти синериа 90000 километриугами тааматуллаама қеқертарпарпассуақарлуни қеқертанилу тасса сумилууннаагалаараани пингитсуурани тасса иммап наасуи такуссааюарлути таамаамат аторлуаниссар таанна соруussua киссаатсигинарпо стунсиссиасама илаат акуа апилаттут укуа қақорнерсай тасса инуисумақартаалуарпут уқуусо кисиан тастаратсут тааккуа инуммут таратсут атуссаллуут питсаанерпаас илаан имманаасуи ассиингиторпассуарнаа торнеқартарпут соорлу иммақаама оқатигисиннаараппут санпаастанут кинерсаатитут тааматуллуаама канормуна какави торраанни тасса аама кинерсаатитут аама имманаасуи аторнеқартарпут налунгилара ислаанними аннерторуussуарми аамтуни сассиортоқартор тааматуллаама нуна аллани соорлуноргими кисианни тааккунани тунисассиорнер имааппо инуинерисассааннут тунгаваллаангила кисианнили сулиффиссуақарфи нерисассуна сиингтун акуутиссатут сулиарасарсимагаат маани нунатсини тунисассиорниссо эққарсаатигалуу инуит нерисассааттут тааматулла аамана корсаатитут тунисассиорнисса таанна сиунниуккаанни уангисмага малиллуу питсаанерпаарпаажоо тассами имаакками мааннакку инуит уаннут саафиинниттартут амерлиартуиннаиппу ингамми китсимик наппаатиллит тааккуалу уннерсиортарпут ассу илуақутигисарсималлугит тааматуллаама силкипоо наппарсимавиана мааннаккут мисиссорпаат ималуунни паасинниарпаат соо имманаассуи ингаммик эқеққуссат соо наатсиннингаани ааллаавеқартумик китсертунут илуақутаасарнерсут таанна таассу тааккуалу паасисассаат сугалуарнерс ассоруussua писсангасутигаа нунатсинни имманаасууни уликкаавису уликкаарпуут таамааммаллуама сиуниссами оқарсиннаагунарпуут анигаасарсиорфитсиалаттут таанеқарсиннаасо наак массаккут киккутамарми сумақаалуартут такорнариақарна кисими сиуниссами анигаасарсиутаасиннаасо акуа сиссамииннерусартут таул соорнамиамма тиссукаасартут тассугуу уқаттаасарпуи иқуутит европами соқутигиннер аннертусиартуиннаавиппо қалиттунгуами франски тусагассиортумааниммат оқалоқатигаара ааммалу оқалуттууппаанга франкригими имманаасууник атугаллит ассоруussua писсаалеқилерсимасут уна пеққутигинеруллуу яапаними таана нукиссиорфиссуа атууми нукинганик атортулик таана таасмаа торнаата кигонга ассоруussua европамиут кангианингаанник имманаасууник перусуннертик киллилерсимаалерсимагаат таамааммат маани ассоруussua киссаатигинаралуарпо соқутигинниттуни киасулеқатеқалерсиннаана таанна фингасаргини таасартагаат таански уа канортаагутеқартиннерпарпут таанна уанга иматам мақартиттарпасор лакрисисуннитсо нериуннаалуақа тасса сиулиссами нунақарфини тамани иманаасууник панартитсивилинник пилерситтисиннаагалуарума ассоруussua нунатсини улоқутаассагалуор миннерунгитсимиллу нунақарфинни сулиффисеқарниарниккут анигасарсиорниккуллу атассуунартаатигут илуоқусернеқартуссаассагалуоруни соқутигинниннер ингамми писортақарфиит тугааннингаани аннертунеругалуорпат Samrækt tiltölulega nýtt fyrirbæri í Evrópu þó löng hefð sé fyrir slíkri ræktun í Asíu.
Að Laugarmýri í Skagafirði verið að vinna mikið frumkvöðlastarf á þessu sviði en þar verið að reisa 1000 fermetra gróðurhús þar sem fiskur og grænmeti eiga að vera ræktuð saman í lokaðri hringrás. Dagný Stefánsdóttir, eigandi garðyrkjustöðvarinnar á Laugarmýri og Ragnheiður Þórarinsdóttir, efnaverkfræðingur, eru konurnar sem standa á bakvið þessa nýstárlegu uppbyggingu. Heita vatnið forsendan fyrir því að hægt að reka gróðurhús á Laugarmýri. Ég myndi eiginlega ekki bjóða í það að reka þetta án þess. En svo hittist þið og þið farið að tala eitthvað sem heitir samrækt eða hvað. Þannig að segðu mig hvernig það kom til. Samrækt, það alveg komið til að Evrópuverkefni sem að ég var með í 3 ár, 2013 til 16 og þegar því að ljúka þá sé ég að þetta geti alveg orðið viðskiptatækifæri og á sama tíma þá Dagný búin að vera að lesa sér til þetta á netinu. Þannig að það voru eiginlega svona sameiginlegir vinir svolítið sem að voru að benda henni á mig og mér á hana. Já, það. Sitthvort fólki jafnvel eða sama. Það var svona erfiðlega var ákveðið að taka þetta áfram og gera þetta í stærri stíl hérna. Þannig að við byrjum á því að setja lítið kerfi hérna í gróðurhús. Búið að vera í gangi dálítinn tíma og síðan erum við þá að undirbúa stækkun á því. Hvaðan kemur þessi hugmyndafræði? Hugmyndafræðin í raun og veru, ég veit ekki hvaðan hún upprunnin. En það búið að vera lengi lítil kerfi víða. Þess að fólk hefur verið að leika sér að þetta í svona hobbykerfum eða í rannsóknareiningum. Þetta kannski svolítið upprunni frá Asíu, get ég trúað. Kom til Evrópu fyrir nokkru síðan. En það ég myndi segja að sé á teljandi á fingrum annar handar stærri kerfi en 1000 fermetrar í Evrópu í dag. Já, förum aðeins fyrir þá sem að ég til dæmis vissi ekkert hvað aquaponics Ef við förum bara bökkum aðeins og segjum hvað það nákvæmlega sem að gerast í aquaponics? Maður í raun og veru að taka vatn úr hringrásarkerfi í fiskiræktun sem þá næringaríkt frá fiskunum, þess að affallsvatni frá fiskunum og nota það sem næringu fyrir plöntur í staðinn fyrir að henda því út í umhverfið. Og þá náttúrulega samanskapið þarf ekki að þá búa til næringaríkt vatn fyrir plönturna heldur tekur það úr fiskikerfinu. Hvernig líður plöntunum með að fá þetta? Þeim líður bara vel. Þetta semst bara kúkurinn frá fiskinum, ég að tala það? Erum við að tala það? Já, fóðurleifar og úrgangur frá fiskunum. Já, þá kemur nú efnaverkfræðingurinn sér vel. Já, maður nýtur alltaf allt sem maður lærir. Já, það ekki. Já. En þetta alveg nýtt og þetta nýtt hér á Íslandi og þið eru semst í sameiningu að fara að byggja hérna rétt við, 1000 fermetra gróðurhús? Já, tæplega. Hvernig hefur ykkur gengið bara að kynna hugmyndina fyrir fjárfestum eða sjóðum? Trúir einhver á þetta fleiri en þið? Já. Lát heyra. Já, bara gengið mjög vel að fá styrki í verkefnið og lánsfjármögnun. Hvað það sem svona virðist heilla þá sem að vilja taka þátt í þessu með ykkur? Sjálfbærnin. Það sjálfbærnin, já, að sjálfsögðu. Já, og það það sem við verðum auðvitað að fara að gera miklu meira af. Já, nýta allt. Hvaða fiskar eru þetta sem að synda í kerjunum? Tilapía. Ódrepandi fiskar. Ódrepandi fiskar. Sumir. Gott fyrir okkur að prófa þá fyrst. Já, það. Hvaðan eru þeir upprunnir? Við keyptum þá frá Bretlandi. Við ræktaði þar. Þetta bara venjulega hvítur fiskur og bara einfaldur í eldi og þolir mikla breytingar í sýrustigi og hitastigi og slikt. Já. En draumurinn hjá okkur alltaf einhvern tímann að prófa að setja bleik í kerfið. Já, það. Þá þarf maður að passa betur upp á sýrustigi og hitastigi og svona. Þetta sem sagt hlífasfiskur sem með líður best í 27 gráður. En þetta alveg ótvíræður, eitthvað fyrir bæði ylræktina og fiskeldið. Að ná þessu svona saman hlýtur að vera alveg snilld. Já. Menn náttúrulega auknum mæli farnir að huga sjálfbærninni og búa til hringrásarkerfi í matvælaframleiðslu í staðinn fyrir að hafa svona línuleg kerfi þar sem kemur úrgangur öðrum megin. Þannig að maður getur nýtt úrgang sem eitthvað verðmæti fyrir eitthvað annað. Já. Hvernig gengur ykkur að vinna saman? Eru þið líkar? Að sumu leyti já, en á öðru leyti alls ekki. Hvað sameinar ykkur?
Já. Ég held að það er svona kannski einhverja lífsýn svona sameiginlega. En svolítið breytilega getu. Dagný getur gert allt með höndunum. Mér gengur betur á lyklaborðinu. Já. Þannig að, en svona fyrirtæki sem að þið eru að setja þá á laggirnar, hvernig ætlið að markaðssetja ykkur nú, hvernig sjáu þið framtíðina? Það er bara að hafa þessa, þú veist, nýta þessa auðlind og eiginlega markaðssetja svona upp á að vera með svona fræðslutengda ferðaþjónustu aðeins með. Og hvernig þá? Hverja viljið þið fá? Viljið fá Íslendingana, viljið fá útlendinga, hverja? Verður allir koma sem hafa áhuga á svona sjálfbærni? Ég held að sé eitthvað fyrir alla hérna. Тамаккуппуллуутакут синнаасагут туллиани ислаанермиут аллагаатитсилерпата исигиннаарлуариси аюгинниарисилу